Hindi pa kapoy mangitag kwarta. Dato na. Daghang gipang high blood. Kay sige kaon tulog. Do, shout out do. Ako mga right hand no. Mga Muslim people. Oh, kusog imang lampas. Kasita eh. Gwapo nito. Ang lampas o, duha ka adlaw oh. Patram eh. Oh. So boss, dagko pa king kahoy nga putlo nun. Padre. Babaw. Nagdong oh. Sus, Ano nang. si anunang. Pamahaman. Ay lubas. Napay lubas oh. Igo po balik na na yung lubas. Sa kabakasyonan. Nandito sa atbang wala lubihan na to dito. Luyo, ani ba ba lubihan na pod kini lang yung nabilin. Wa gyud. Malubihan ni tanan. Lisod.